Ti Masakbayan. Ti napalabas, naamuan ni Dennis no kasano ang nagsikog ni Cecil. Katgapo iti kinasingpat kan kinaanos ni Cecil. Kaya't ni Dennis apagtrabahon da ito'y iti hotel na. Kabayatan na, plano ni Monica amapan iti kondominium ni Dennis. Papagayam, denggan tituloy te serye tayo itaalawas at napauluan. Thank you, my love. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Dennis, di mo kumapay ibabat ti cellphone mo. Tsaka mo kan ka. Sige. Adupay ti aramidag. Bye. Aguray ka! Saan mo pa yung dapan ti cellphone mo? Inidapnan. Aguray ka man. Tamapanak iti kondominium na. Alaak man titulbak ko ta orayak ijay. Madlaw ko. Kadakkel tinagbaliwan ti loko. Umay kan, agmerienda ka, Dennis. Adain lutok akan kanan. Lumukmagak sa. Kanayon na naimas ti ilutlutom. Umay kakit din. Nakitak ngamin nga do tikinan mo, idi nagluto ak. Iso nga inulit ko tinagluto. Wan gayam. Jay ibagbagak may papan iti parikot ko. Anya ti maisinghasing mong aramidag. Kaasi mat ti fiancé. Kaasi ka mat, no awanan pa nagayat mo kan kwa na. Anya nga ro ti aramidag. Masapul nga ibangam kan kwa na ti pudno. Iti damo, sigurado ang masaktan. Saan kayo anaragsak no awan pa nagayat iti nagbaetan niyo? Gaputa kas ta ti imbagam. Iturturad ko nga rod nga ibagakin ko na ti kinapod no. Pagdamagan tayo ngay ita iti may papan kini Cecil. Kasanungatan ti biyag da nga agina. Daita-ita ti parikod. No awan ko mati nakaidanon ang masikog. Kan ada kaayan-ayat na. Saan ta ko maalinaksig nga anak? Ay, daytoy matipagdaksan na. Ta nagdursok ta, gapu iti pungtot ta. Iso ang nagbutang nga gawid ditoy. Tanaungat ta ang naganak na. Dayta mo ti kamalita. Naungit ta unay. Ay, ita. Mabutang nga di anak ta nga gawid. Ay, sapay kumata na saya at ti kasasaad da nga gina. Ken sapay la kumata malagip na ti agawid. Imbilin kumatkid di ka ni Dorothea. Ano mapanalaan ni Cecil dagiti gargaret na. Kat pakibagaan na laangan nga agawid ko maditoy. Baring ko mga raw, tapno makita tamay ti apo ko ta. Oh, agsangsangit ni baby. Mabit lang tayo nakitain. Kayat na ti anak ko. Tanalampay ngamin kan kwa na. Agyaman akunay kan ka, Diyos ko. Uray na idadanasak. Adalat tatao anasaya at kanyak. Nabasa ti diaper ni baby, Cecil. Umay ka dito Umayan! Dalugan anak sardang itirwar. Asino nga ta? Katingam, Cecil. Umay ka dito Umayan! Ada nagsardang alugan itirwar. Sigurado ani Monica dayta. Imay manen. Ti fiancém? Amangan no anya ti aramidan na dito'y kondominium mo. Darasam, sukatam ti diaper ni baby, tasaklutak. Kaya't ko ang makita na nga ubak ti ubing. Sigurado adamagan na no asino ti akin anak. Noan yan to ti ibagak ni Monica. Pasurutam latta. Saan ka ako mon kontra? Dakan, ngam di ka pa imawag. Asino day nga ubing? Hoy! Ubing! Pati ubing. Katawaan na ti madi nga ugalim. Kasangsangpet mo paylaen, agong unget kan. Asino ti saan ang mabwisit iti aramid mo? Simangpet ka?
Ngam di ka pa'y umawag. Makumikumak ang mga uawir iti anak ko. Anya? Ulit man timbagam? Anak mo? Kunam? Pasensyakan. Nga madan anak mi kini Cecil. Isumat lagayam ang nagpaliw kan. Tadan sa bali iti biyag mo. Manluloko ka. Pakawanan nak. Ngam saan kun akabaalan ti kanayon mo apa nagselos. Naglaing ka nga agatap. Ngam agpay sumat ti atap ko. Dayta ubing ti pamanagnak. Impay sukon. Gaputa na umaak iti nagmadi nga ugalim. No kasta, sika anang isukatan ni Dennis kanyak taadda dito'y hotel na. Imbes asyak kuma. Pasensya kan, miss. Diyak mo nga da ka relasyon ni Dennis. Tinutupam adi ka pa'y nagdamag. Imbestigaram ka di ti may sa tao, no ay ayatam? Just ka. Kimatla ang tisan ang mabales. Inagaw mo ni Dennis kanyak. Apay nga insukat na ka, miss. Amirism no apay. Awan ti basol ko, tadi kamot am mo. Piste kayo kidi. Dinadalyo ti biyag ko. Saan, miss? Saan ang nadadaal ti biyag mo? Napintas ka. Adupay tinapinpintas agasat adumteng aparakan ka. Naggapo ka mo dita hotel, Monica. Ne. Apay anak kami suot ka? Masurunak ka da Dennis kan Cecil. Hangam, pudnomot kit di timbaga na. Adupay tinapintas agasat adumteng kanyak. Dayta ti pudno, Monica. Adupay tinapintas agundaway aparakan ka. Nang runa, numakapan kay di abroad. At dayjay dagiti dadakal mo, saan ka di? Wen, iso nga anya kumadagi jay at Dennis kan Cecil. Itapay laeng, kablawan ka. Makabirok ka iti Amerikano, iti Amerika. Ipakita kadakwada. Sa anak apaabak kadakwada. At dapay mangayat kanyak, asaan lang ani Dennis. Pudno dayta, Monica. Bayamo ni Dennis. Adupay di ta tinasaysayaat ngam iso. Imbagpay si ka. Tamunak nga isakit, Jay. Angam ni Dennis. Diyak mo. Gayem ka mat, Monica. No kasapulam titulong. Kaduan ka amang ipag na iti papeles mo. Tapno makapan ka, iji Amerika. Sinugsugak ni Monica amapan iji abroad. Kayat namat. Nasayat met, nusurutin nan dagiti dadakkel na iti Amerika. Imbagak at tulungak amang ipag na iti papeles na. Tapno daras malpas. Agyaman ako na iti tulong mo. Sapay la ko ma. Tamakapan adagusen iti Amerika. Saan kang agdanag? Sugsugak, tapno makapanawin. Ay, gayam. Imbag man, tadi na impungot ni Cecil. Nasirib ni Cecil. Amo na timbagbagana kini Monica. Ay, bro. Talaga ka di ni Cecil ti ayayatam? Wen bro, gaputa na singpet kan nagagat ni Cecil. Ama idilig kini Monica. Ken, napimpintas, idinasit gak. Saan ka di pa niya imay ni Cecil dito'y, nana? Si kakadidaytan, Rose. Apa yan nagkutungkan? Dayta ka di saklot mo ti anak mo. Siyak daytoy, nana. Imayak ta makonsensya kiti inaramid ta ka ni Cecil. Damat gayam konsensyam. Nalpasan day chay. Saanan amay babawi. Awan ka di ti pa nagbabawim iti inaramid ta, nana? Saan ka kadi amamati iti karma ako nada? Manipod pimanaw kayo. Awan matan ti may simublat iti pinanawan nyo a kwarto. Amang ano day tamo ti karmayo? Gapo iti inaramid tayo ka ni Cecil. Kasta nga ta. Kimapsot nga agpaiso ti boarding house ko. Ado a kwarto ti bakante. Saan ka din na nagsubsubli ni Monica ije hotel?
Saan ang Dennis? Diyak mapabasol ni Monica. Agayat kan ka dyan tao. Ngam saan kumit nga rod nga ayaten? Si ka ita ti ay ayatek. Maikariak ka di iti dayta panagayat. Apay ko maasahan. Si ka ita ti ay ayatek. Nasaya-saya at tigalad mo ngam ni Monica. Apay nga ron nga inayat mo, idi. Saan ko nga inaram ni Monica? Iso tinangaram kanyak. Impagarup ko anasingpet, ngam saan matgayam. Apay nga ron nag-engage kayo, no saan mo mat nga ayatan? Kunak no agbalbaliw. Ngam ad-ad damat nga imalas ti galat na. Iti panaglabas ti panawan. Umay ka kadimanan agabang dito'y boarding house ko. Awan agawir iti anak ko, nana. Sigurado ajak makabayad iti upa. Tadyak mo't makatrabaho. Saan ka di anasawom alinaksid dagiti dadakkel na ni Cecil? Wan, nana. Ngamtap na mabawasan ti basol ko. Imbaga ka nagundawayan ni Cecil. Ngamjak imbaga, ada tayo tinangi pamuspusan. Ay, isugayang maimay dito iti inana. Sapsapulan na ni Cecil, ngam nalpaskon a pinapanaw. Anyatan tinagbanbanagan ni Cecil. Ang mga nogrigrigat tadi na pa'y imay inala dagiti gamit na dito'y. Agpada kami nga tanga agrigrigat. Anya nga iti amok. Nana, no kunayo nga awampay si Mublat iti kwarto na. Mabalin kami kadi nga umyan di iti anak ko. Padasak ti agpasyar, barang makitak ni Cecil. Adda ka di pagbayad mo. Awan, nana. Pangaasim ta umanugot ka kuma. Tapno mapakawan ti basol ta. Padasak abiroken ni Cecil. Saan ka nagkamali anang ipamaniharkan ka iti hotel? Agyaman akmat. Tapinatgam tikid daw ko amang ibaba iti bayad dagiti parokyano. Tapno ado ti umay ag-check-in. Mayat nga agpaiso ti strategy. Kunak no malugi ak, no ibabata ti presyo. Ang saan matgayam? Iti kangina dagiti gagatangan ita. Agsapul dagiti tattao iti nalaklaka. Tapno makatipid da. Uray gimastos tayo para iti advertisement. Masubot matlaan. Tamay pakaam mo kadagiti tattao ti business tayo. Mamati akon kan ka. Business-minded kagayam. Ammom ti mangi remedyo. Tapno dumuras ti iman manihar mo. Saan ko maaramid dagitoy? No dinak inikkan iti gundaway. Agsipod tadakkel ti panagtalikokan ka. Sanak matana pa ay. Aduitan ti parokyano tayo. Awanan ti parikot mo, bro. Masapul nga agmulta ka itinangina. Anya? Apay apagmultaan nak itinangina. Addan plain take it ni darling mo a Monica. Ha? Agabrod ka din? Nagsayaten? Oy, saan kon a darling day dyan? Tinulungak anang i-process iti papilis na inaramid ko para kan ka. Dakkel nga utang ko anay bag-anakan mo dayta, bro. Anya ti kayat mo nga ibayad ko? Uray anya ti kiddawam, ited ko. Ah? Si kamot, bro. Mangrabraba kaklaeng. Kasta ti kapatag mo kanyak, kas gayem. Amom ka di? Nalpasan ti may sapay a branch tayo. Ha? Kaano amay lukat? O madanin. Kat sika ti dutukak amang imanihar iti dayjay. Siyak. Agbalinak maten a branch manager. Pangasim matan na Cecil. Song bata mo ti idardarirag kong ayat. Jack ilibak. Adamat panagayat ko kan ka. Gapo ka ni Monica. Saan ka sinong batan? Song bata nak nga roden. Awan matan ni Monica. Saan ka narigat nga yatan, Dennis? Ada amin kan ka ti ar-ara paapan ti maisa a babae. Kayat ka di asawan dayta, asong batan nakon. Wan, Dennis.
Idi pa'y lang. Adan panagayat ko kan ka. Ngam ti amok kat sa anak amay karikan ka. Apay ko maasaan ka maikari. Napudnuakan ka. Saan ko akitaan ti anyaman ang napalabas mo? Thank you, my love. Gapo iti dayta nga imbagam. Ad-adda nga ayatan ka. Thank you, my love. Sakbay nga kalay sata. Ipagnata ti papeles para iti adopsyon ti anak mo. Saan ko nga ipaampun ti anak ko, Dennis? Kasapulan ti adoption paper. Tapno ti apelyedok ti aramaten ti ubing. Siyak ti agbalin nga ama ti ubing. Thank you, my love. Awan pa'y tinakitak anasingpat alalaki. No di siksi ka. Thank you, my love. Iti daytang imbagam. Ada ko mamay sakit dawakan ka, my love. Ibagam laang, my love. Si dada anak amang ipaay. Nulaket takabailag. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan adenggen, ti paggibusan, ti seryetayo ita alawas na pauluan. Thank you, my love. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y na estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.